Pelan, pelan, pelan. Kaminne, kaminne, maksudna carita. Boleh menangis deh. Apa isa, paingai tau arenna, paingai. Paingai tau apa? Tallungallo sa'genna. Pasti anre, na lomi nakaluppai. Apa inga'na tau anre kularangi, tangngarru. Ka kontrasi ja tu macaya. Boleh, kalau boleh mengaji. Kalau sudah anu, kan masih 7 tahun ini. Tidak berdosa. Masih kecil. Masih 7 tahun ini. Hah? Masih 7 tahun. Battu ri yang bersangkutan. Mana lagi kalau Allah, kalau Allah. Itu jingarang juga tuh mencetak. Tuhan isim gitu. Indung atur. Juga apa juga. Istilahnya kan, nah, kan juga kan dia penghibur tuh. Penghibur bagi yang berduka tuh. Pengajian tuh. Iya, maksudnya kan penghibur jo pengajian. Oh, iya, punna, kalau sama. Punna aku ngaji, ngaji, punna keluar, keluar. Anak kan aku ya pesanan aku masih keluar lagi punna aku tidak berdosa itu masih dewasa, belum balig. Belum balig itu. Ya, anu, di,